Kita berangkat. Wah, ada popcorn, ambil ah. No, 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 jangan diambil, ini punya aku. Ih, pelit banget sih. Aku punya ide. Aku pura-pura batuk aja makannya. Nyam nyam nyam, nggak ketahuan deh. Aku ambil semua aja. Enak banget ya popcornnya. Waduh, sisa satu. Gimana nih? Ya udah, aku bikin lagi deh. Mumpung ada jagung sisanya. Moga nggak ketahuan nih sama si papanya. Tuh, udah selesai. Bawa apa ya? Waduh, nggak ada apa-apa kok. Awas ya kamu makan. Ya nih popcornnya aku balikin. Aku makan dulu. Mau? Nggak, makasih. Saus